Umhverfisráðherra, ágætir gestir. Ég þakka fyrir að fá að koma hingað í kvöld. Það mjög áhugavert að fá þetta tækifæri til að ræða tillögur stjórnlagaráðs að þessum nýju stjórnarskrá ákvæðum náttúru og auðlindavernd. Ég sé að það nú eins. Get ég sett 33? Nei, ég ætla ekki að vera með vesen. Já, þetta bara frábært tækifæri að fá að ræða þetta vegna sem mér hefur fundist eins og það hefur alveg skort á umræður efni tillagna stjórnlagaráðs. Það fer svo mikið tíma og orkið að ræða ferlið að við einhvern veginn innihaldi fer algjörlega fram hjá okkur. Allavega tala ég fyrir mig. Og ég segi það fyrir mína part að ég þetta alltaf hrædd það að þetta endi einhvern veginn í því að þetta verði svona allt eða ekki neitt. Að maður verði settur einhver úrslita kostur það að nú eigi maður að hérna, greiða atkvæðum bara allt og segja já við þessu eða bara segja nei við þessu öllu. Og ég, þú veist, þetta bara vinna að koma sér inn í þetta og við verðum að gefa okkur þann tíma sem þarf eða allavega orku sem þarf að ræða þessi mál. En ég segi í sambandi við tillögustjórnlagaráðs að það endurspegla ákveðna þörf fyrir breytingu og kannski hefði maður einhvern tímann hér fyrr á árum lesið einhverja til og sagt, nei, þetta gengur nú ekki. Nei, já, jú, heyrðu, já, þetta nú kannski svolítið nýstárlegt. Ég vil segja fyrir mína parta, ég vil gefa mér núna, ég gefa sjálfur mér þá fyrirskipun að opna hugann. Og viðurkenna það að það þörf á einhverjum breytingum. Spurningin hvernig notum við stjórnarskrána í þeim breytingum? Er hún lausn á dægur málum? Eða setur hún fram ákveðin grundvallar viðmið sem að við erum sæmilega sátt um. Þegar kemur að ákveðum náttúru og umhverfi, þá eru þetta þessa tvær greinar sem ég ætla að fjallum. Það annars vegar náttúru vernd og hins vegar auðlindirnar. Það að segja 33. greinin, hún náttúru Íslands og umhverfi. Það má segja að það sé mjög mikilvægt að það komi í stjórnarskrána þetta jafnvægi að það verði lögð áhersla á náttúruvernd í ríkari mæli en nú er. Orkuauðlindirnar hafa verið okkur gjöfular, það gjöfular að við höfum áherslan við höfum verið lögð á nýtingu. Nú er komið sá tíma, við verðum að ræða líka vernd, við verðum að finna einhverja ásættanlega lausn á því hvernig við ætlum að búa í þessu fallega land okkar, njóta hérna stórkostlegu íslensku náttúru, en leið líka að njóta þeirra gæða, að nýta þau gæði sem að náttúran býður upp á einhverjum skynsamlegan hátt. Og þá er spurningin svo, hvernig gerum við það? Og ég vil, þegar ég horfi á þessa 33. og 34. grein, það annars vegar sko þá náttúrun og umhverfi og síðan auðlindirnar. Og það umfjöllunum það í skýringum stjórnlagaráðs af hverju þessi skipt í tvenn. Og ég svo sem geta alveg tekið undir það að það má alveg fjallum undir tvennu lagi, en ég bara ekki alveg vissum að hérna, það sé endilega skiljanlegt. Í 33. grein hún byrjar á því að segja að náttúru Íslands undirstaða lífs í landinu og það segir í skýringum með þessu ákvæði að það líka verið að viðurkenna það að hér eru atvinnugreinar í landinu sem að hvíli á náttúrun í rauninni. Þetta ekki bara bókstaflega merkingu bara lífa, við lifum hér í náttúrunni, heldur líka að byggjast ákveðni atvinnuvegir á náttúrunni. Þannig að það í sjálfu sér, já, hvað þýðir svo viðurkenning í skýringunum? Ég geri mér ekki alveg grein fyrir því, ég hugsa með mér, já, það hlýtur að þýða viðurkenning á því að það fari fram einhver nýting. Nú, það kemur síðan hérna tenging náttúruverndar og mannréttinda sem ég held að sé bara mjög eðlileg þróun og við eigum bara að vinda okkur í að ákveða, það ákveðin tenging þarna á milli. En þá spurningin hvernig við setjum það fram og það hérna í 33. grein að það öllum tryggður þessi réttur að heilna með umhverfi, fersku vatni, ómengu, andrúmsloft og óspiltri náttúru. Og í því felst meðal annars að óbyggð víðerni njóti verndar. Og ég náttúrulega að því að ég nú vinn ég hjá orku nýtingafyrirtæki eða orku framleiðslu fyrirtæki, þá velti ég fyrir mér, já, hvað þýðir þetta? Þýðir þetta það að hérna, að því að orkunýtingu virkjunum fylgir óneitanlega rask á náttúrunni,
Er þá stjórnarskrárgjafinn, þannig að lagt til að stjórnarskrárgjafinn, kveði þá bara á það í eitt skipti fyrir öll að óbyggð víðerni skulu standa bara óhreyfð og þau njóti verndar og það er meðal annars vegna þess að það skulu öllum tryggður réttur á óspiltri náttúru. Skiptir máli hvort að framkvæmdir séu afturkræfur eða óafturkræfar, ég veit það ekki, skiptir máli hvort þetta séu vindmyllur eða eitthvað annað. Og ef við tölum komandi kynslóð þá spyr ég, skiptir það máli, eru við að binda hendur þeirra of með svona ákvæði? En þetta er í rauninni bara mínar pælingar og þetta er ekki það að ég sé hengja með einhvern formalisma. Ég er bara að segja það að er ekki skynsamlegt að setja fram stjórnarskrána þannig að hana, að við skiljum hana og það sé notu hugtök sem að sé svona víðtæk sátt hvað þýði. Einmitt til þess að stjórnarskráin geti verið þetta skýra viðmið sem hún á að vera. Og ég segi það fyrir mig að ég held eða ég tel að það megi orða hérna hlutina aðeins skýrar. Að minnstakosti megi það bæta úr í skýringunum hvað sé átt við. Annars endur tekið það, mér finnst bara sjálfsagt að setja greinum náttúruvernd í stjórnarskrána og það er gott þetta jafnvægi sem að var talað áðan að kæmist á í því tilliti. Nú, þegar við fjöllum síðan um 34. greinina um náttúruauðlindirnar, þá horfi ég á þá grein og hugsa með mér, fjallar hún náttúruauðlindir í þjóðareigu einungis eða fjallar hún líka náttúruauðlindir í einkaeigu? Þannig að þarna eru vísbendingar til, eða sem sagt, þarna eru viðmið og reglur handa löggjafanum og stjórnvöldum í sambandi við auðlindir í þjóðareigu. Og það er bara besta mál. Að því að í rauninni stendur hér í þessu ákvæði að auðlindir í náttúru Íslands sem ekki eru einkaeigu eru sameilu og ævarandi eign þjóðarinnar. Og það er bara hárrétt, ég meina það er viðurkenning á því að það, málin eru bara þannig hér á Íslandi að það eru sumar auðlindir í einkaeigu og önnur eru í opinberu eigu og líka í eigu sveitarfélaga. En ef við horfum til dæmis á ríki, þá er ríkið mjög stór landeigandi, bæði í gegnum einkaeignarrétt sem landeigandi og líka í gegnum þjóðlendulögin. Og síðan á ríkið víðtaka rétt til nýtingar á auðlindum til dæmis í gegnum sína eigin fyrirtæki eins og Landsvirkjun. Þannig að ríkið, hið opinbera, er mjög stór hagsmunaaðili og mjög stór, hvað ég að segja, aðili sem að getur lagt línurna fyrir hina og fyrir okkur öll. Þess vegna skipti máli hvernig stjórnvöld halda utanum þessi mál og hvernig stjórnvöld líta á sína eign sem er auðlindin. Það stendur hér í ákvæðinu að, og ætla ég nú að lesa upp, já það er til dæmis, það er sagt hérna að stjórnvöld geta grundvöldi laga veitt leyfi til afnota hagnýtingar auðlinda, væntanlega þeirra auðlinda sem eru í þjóðareigu, gegn fullu gjaldi og til tiltekins hóflegs tíma í senn. Og þá segi ég, já, gegn fullu gjaldi. Jú, það er auðvitað gott viðmið að ríkið verða að fá fullt gjald fyrir það að leyfa aðila að nýta þennan auðlinda rétt. En þá fer ég að velta fyrir mig, hvernig setjum við fram stjórnarskrána? Hvenær á að eiga ákveða verið stjórnarskrá og hvenær eiga þau að vera hjá löggjafanum? Hvenær á löggjafinu útfæra nánar ákveða stjórnarskrár? Það er sagt gegn fullu gjaldi, akkur ekki gegn gjaldi og síðan er viðmið sett í lög hvers konar hvað viðmið eru höfðvarðandi gjaldið. Ég segi þetta veitni ástæði og það kemur aðeins inn á það sem Kristín komið náðan í sambandi við skiptingu auðlindarentunar eða arðsins. Að eins og ég sagði, þá er ríki áhrifavaldur sem eigandi orkuauðlinda. Ríki gæti þess vegna orðið leiðandi í því að sprengja upp verð fyrir nýtingu orkuauðlindum. Þá er spurning, er það mjög skynsamlegt vegna þess að þá er ríki leið að sprengja upp verðið á auðlindu sem eru í einkaeigu vegna þess að einkamarkaðurinn fylgir, þessi markaður fylgja stað. Þannig að væri það skynsamlegt fyrir ríki að krefjast fullskjalds eða á ríki kannski að krefjast bara svona hæfilega skjalds en einmitt að innheimta meiri gegnum skatta og þá komum við að þessum hagsmuna aðilum sem að við höfum talað hjá Landsvirkjun að
Við þurfum að fjalla hvað fær hver í sinn hlut, landeigandi, fjármagnseigandinn, viðskiptavinur, nærsamfélagið og þjóðin. En ég ætla að láta staðar numi hér þótt ég hefði gjarnan vilja líka tala til hóflegs tími senn vegna þess að hóflegu tími, hvað það? Getur ekki löggjafinn fengið að bara setja nánari tímörk og sagt bara að þetta á vera tímabundið. Þannig að það ýmis svona atriði sem ég finnst að við eigum að ræða og erum að leyfa okkur að ræða vegna þess að þetta eru það mikilvæg ákvæð og það væri bara synd ef þess að vera kasta út um gluggan og við fengjum aldrei tækifæri til þess að láta það hafa nein áhrif á okkur. Þannig að ég ætla að ljúka málinu með að segja. Mín skoðun svo að það eigi ekki að leysa dægurmáli í stjórnarskrá. Stjórnarskrá setur okkur ákveðna grunnreglur sem að ég tel að við eigum að geta verið sammála og sem veitir löggjafanum og handhöfum ríkisvaldsins skýrar leiðbeiningar